Emakwenziwe. Biza iqela lize kukufundela. Hlala kwisangqa neqela elo. Qiniseka ukuba onke amalungu eqela atyhila kwitekisi echanekileyo kwiincwadi zabafundi. Kwiqela ngalinye, qala ukusebenza ngezandi abazaziyo, nto leyo ekuxelela ukuba buyela umva ngokwencwadi zabo uye apho noko bahamba lula khona, ususele apho ukusebenza. Jonga imisebenzi ekwiphepha lomsebenzi wokufunda kunye neqela. Ubiza abafundi abohlukeneyo ukuba bagqibezele inxalenye yomsebenzi ngamnye ngolu hlobo: ukufunda izandi abazaziyo, ukuhlanganisa izandi, ukuhlanganisa nokufunda amagama, njalo njalo. Ekugqibeleni, nika umfundi ngamnye isiqendwana amakasifunde ngokuvakalayo. Mamela ngokuqaphela titshala umfundi ngamnye efunda. Xa ufumanisa umfundi esokola ukufunda, yiba nomonde umnike ithuba lokude aliqonde igama elo. Xa kwenzeka umfundi ehlulakala ukufunda amanye amagama, makancedwe ngokubiza izandi okanye igama elo linobunzima. Phinda ke ngoku ubuyele kwesa sandi okanye igama, ukhangela ukuba basakhumbula na. Umfundi ngamnye makancedwe kwisakhono sokucazulula ukufunda ngokutyibilika ngokumana ubabela ulwazi. Beqala nje abafundi ukuveza isakhono esisiso sokucazulula, ungaqala ukwazisa nezinye iincwadi kufundo leqela ngoncedo lukatitshala. Makhe sibukele utitshala wethu uMiss Nomabhengu Ntsheku eqhuba isifundo sokufunda ngamaqela ngoncedo lukatitshala kwibanga lesibini, iqela elihamba kakuhle ekufundeni. Namhlanje bantwana bam sizawufunda izandi esesizifundile. Sizawucela uAbenathi asifundele isandi sokuqala. T, V, B, L, Sh, K, Sh, K, T, V, B, B. Awufundanga kakuhle Themnkosi, sicela umlungise Abenathi. B. Phinda ulibize Themnkosi. B. Usebenzile Themnkosi. D. Siyabonga nisebenzile nifunde kakuhle. Siyakhumbula kule veki senze izandi ezibini u-p no-q. Sizawucela sidibanise. Cela abe nathi usidibanisele. P U P P A P P I P Q E Q Q O Q Q U Q. Themnkosi sidibanisele amagama. P A T E K A phatheka. Sibonga konke. Q E T U K A qethuka. Ke sisebenzile siyaziqhwabela. Nazi izivakalisi sizawufunda izivakalisi umntu ngamnye uzondifundela izivakalisi zibe zithathu. Sizoqala ngawe Abenathi usifundele izivakalisi zibe zithathu. Usisi uphuphe kakubi izolo. Uqale waphuthelwa ixesha elide. Uqale waphuthelwa ixesha elide. Ukhale sothuka sonke. Umama uthe uthathe iyeza waqhumisa. Uqale watshiza kuqala. Uphume. Wajikeleza indlu etshiza. Uphume wajikeleza indlu etshiza. Ndilele kuqala kubo bonke. Sifunde kakuhle. Ngoku sizawuqhubeka sidibanisa amagama. Esi sandi sokuqala sisibiza bani? Esesibini? Wo. Siyasidibanisa. Chwa. Thando, ufundele esesibini. Chawo achwa. Siyolise. Chawo echwe. Abe nathi. Chawo ichwi. Siza kudibanisa kwakhona. Cela usidibanisele Themkosi. Uchawo a n e uchwane. Sibonga konke. Chawo e chawo a chwechwa. Sifunde kakuhle kakhulu. Siza kufunda ke ngoku nazi izivakalisi. Cela siyolise usifundele izivakalisi zibe zine ezokuqala. Umama uyachwechwa xa ehamba. Uchwayiza angavakali tu. Angasebenza agqibe nilele ningeva. Usoloko esebenza echwayitile. Cela uThemkosi asifundele izivakalisi ezilandelayo. Uthi livila elisebenza liqumbile. Usisi yena uqumbile uphethwe luchwane. Cela ukulungisa Themkosi, eli gama libizwa kuthiwa luchwane. Libize? Luchwane. Phinde ufunde ke isivakalisi. Usisi yena uqumbile uphethwe luchwane. Ke ufunde kakuhle ke. Funde ezilandelayo izivakalisi. Uyathandwa luchwane ebusika. Ndiyathandaza lungandifumani. Sifunde kakuhle kakhulu ke sonke, masiqhwabele. Siza kubuza imibuzo ke ngoku. Umama uhamba kanjani Abenathi? Umama uyachwecha, uyachwecha xa ehamba. Ke uphendule kakuhle. Owesibini, usisi uphathwa luchwane kweliphi ixesha lonyaka? Siyolise? Usisi uphathwa luchwane. Ndicela Siyolise ufunde umgca wesibini usuke ezantsi. Uyathandwa luchwane ebusika. Cela uphendule ke umbuzo, usisi uphathwa luchwane ngeliphi ixesha lonyaka? Usisi uphathwa luchwane ebusika. Ngoku ndizawucela nikhombe igama libe linye elinesandi utsh kweli bali lethu silifundileyo. Siyolise, sifundele igama lakho elinesandi utsh. Watshiza. Watshiza. Abe nathi sikhombele lakho. Etshiza. Ngoku sigqibile, sifunde kakuhle sonke. Ndicela ke singayeki ukufunda emakhaya, sifunde okokoko. Okay, siziqhwabele, sifunde kakuhle.